Salam, parhalado pasahaton selamat hari Minggu tusudi ruas nama dohoti parmingguanon, martua ma akanaro di bagasan Tuhani, maredde hita sian edde nomor 24. Marhiti-hiti gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni ton di porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Ay na mangulu dohata ni debata, jala margugu mangula, jala tumajom sian sadok podang sidua baba, jala manorusi doi rasi rasa disirang hosa dohot toddi. Aka ring-ring pe dohot utok, jala panguhum doi di parrohaon dohot di pikiran ni roha, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, saya tugu-tugu jala rajai ma rohanami marhiti-hiti todimi. Asa ulo hami manangihon dohot majalo hatam. Saya pahot ma hatam di bagasan rohanami. Asalam ibaru jala lambadia rohanami. Saya urupi ma asalam marhaposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Asa jupang hami hanguluan saliling nililing na. Amin. Patik ni debata dihita sadarion, ima patik pewaluhon dohot lapatanna. Patik pewaluhon unako manako. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita ulu madubu hepeng nidongan jolma manang mabahin bisuk-bisuk mangalasupun boriaga. Ikon sipagat daun ni rohatta do arta nidongan jala siramotonoton ido sahatna. Atau rak mangidugugu mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahum barto patik ni. Amin.
tatopotima dosata martangyang mahita. Ale yamanami jala di batanami na di banua gijang, para si roha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasyon nami nagudangi di julum. Tatap hami marhiti-hiti asini roham. Jala se sama dosa nami saluhuna. Alani pakokop ni anak haulongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. Baga-baga taringot tuhasasan ni dosa. Songon sitong na manguluaho ninna Tuhan Jehova. Tung na solomodo rohaku midahamatian ni parjahat. Nalomodo rohaku midahamumulak ni parjahati. Tumadikod dalanna. Asa mangulu ibana. Asa ngapon madi debatana di gijang. Amin. Epistel turpuk di tasadarion imasian ulaun ni apostel 5 ayat sada sahat rodi ayat 10 sada tajahama marsorik-soring. Si Ananias dohot si Sapira. Adong maujui sahalak na margoar si Ananias rap dohot dongan saripena si Sapira na manggadis tanona. Mardos ni roha ibana dohot dongan nasaripena mamadohikon urihun di buwan mai deba nari di piakon matujulu ni aka apostel. Alay ninna si Petrus ma. Oe Ananias. Naung diguhi si budi sido hape roham laho manggawusi ton di porbadiai dohot mamorso deba tuhor ni tanoi. Bisa nggih? Dia do umbahen na tubuh roham mambahen songoni dada jolma na ginabusamu di si debatado. Alai di sidi bigi si Ananias hata odeng runggang ma ibana laos tos hosana. Jadi biahaton situ tu masudi na umbegesa. Jadi hehema akan nauposo isaputi ma bakena diusung matu balian lao mananom. Alai salpu arga tulujom Roma dongan saripenai dang dope di boto nama saya. Jadi dipakulingi si Petrus maibana paboa matuahu nasian dirisko tanoi olo nasaido ninna. Alai nina si Petrus ma madokibana. Buasa tung saroha hamu mengujuni todini Tuhani. Tagam ma nama dok masuk ma akan naung mananom dongan saripem. Usungon nasida ma nangho tu balian.
Lungi pitorunggang maibana tujulona laustos hosana jadi dinabongoti akan nauposoi nunga mate ibana dohota susu makena dan itanom matanom. Rab hitamajaha ayat 10 sada. Jadi hatahutan situtuma sude nasahuriai rodi nasa naum begesa ido sahatna. Mertua do akan atu mangihon hatani dibata jala nau peopsa. Amin. Taha tidak koma haporsiotei, songon nahina tidak kon didongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok, au porsia di debata Jehovah, ido ama parbubuna suatu dosa, nato palangit dohota, au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasadai, iman tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siaton di purbadia, andora soabuhan ido tuhata natu mau nagerne di panghuman ni silatus natu terpajal ribana di hau pinor silang natu atubono toru udung ditanum namula mangudu diari paturuhon namanai tu surgo lau hundul tu siam di bata Jehovah amanai parguguna suatu dosani di simi bana pai mamula sugu tu tanoon manghumi halak na mangudu dohot namate au porsea di tondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panhala Kristen akan nabadia doho dia sesami dosa doho dia tai namando mula mangudu suku daing ni halak nau mate doho yang luan nasora sudah. Amin. Shalom. Salam. Titing di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu tanggal 2 Agustus 2020. Parjolo, goar ni Minggu. Goar di Mingguta Sadarion, Ima, Minggu Pawaluhon Dung Trinitatis. Dohot tema, maka gigihon sisip dohot korupsi. Paduahon, PA online. Di hari Jumat, tanggal 7 Agustus 2020, pukul 10 sia 30 WIB, saha tu pukul 20 sada WIB, di Patu Pahuriat Tado, PA online 2 kelompok. Parjolo kelompok sada, Ima ruas sektor sada dohot sektor tolu. Kelompok paduahon, Ima ruas sektor 2 dohot sektor 4. Pinangido tu sude ruas ni Huriata, asaria mandohoti PA online ni. Nats renungan di enet sian, Amsal onom, ayat onom, sahat rodi 10 sada. Dohot tema, marhobas di Tuhani. Patoluhon,
ruas napida. Nunga pida ruas nihuriata, keluarga Amang Alponsius Weheb, rap dohot sahalak yanak konasida, pindah tu GBI Cilandak, Jakarta Selatan, alamat keluarga Jalan Cendani Raya Sada nomor 120 Sia, masuk sektor Tolu, Wik 12. Tuhat tama totong mandongani nasida diinganan Naim Barui. Paupaton, pelantikan fungsionaris, ketua dewan, anggota dewan beserta seksi-seksinya, ketua punguan, badan audit, dohot utusan sinode distrik. Sadarion, Minggu tanggal 2 Agustus 2020, di ibadah pukul 10 WIB di Patupa Huriat Tado, pelantikan fungsionaris, ketua dewan, badan audit, dan utusan sinode distrik periode 2020-2024. Songoni nang pengurus seksi-seksi, dohot ketua punguan periode 2020-2022. Alani situasi yang tidak memungkinkan untuk melaksanakan protokol kesehatan di tiki pelantikan, asa holan fungsionaris, ketua-ketua dewan, badan audit, dohot utusan sinode distrik ma naro tujolo, alai anggo seksi-seksi, ketua punguan, dohot anggotana jongjong ma diinganan nabe. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat melayani. Sai dipargugoi tuhat tamana sida laho makobasi di Huriatta. Palimahon, ibadah minggu live streaming. Khusus ibadah minggu tanggal 2, dohot tanggal sia Agustus 2020, ibadah live streaming di Patupa pukul 10 WIB, Ima Siala. A. Sadarion Minggu tanggal 2 Agustus 2020, di Patupa Huriat Tado, pelantikan fungsionaris, badan audit, utusan sinode distrik, ketua-ketua dewan, seksi-seksi, dohot ketua punguan. B. Di hari Minggu tanggal sia Agustus 2020, di Patupa Huriat Tado, perpisahan tu situa pensiun Amang situa Insinyur MB Marpaung. MB Pasaribu, maaf. Paonopon, warta Dewan Marturia, Manang seksi sending doho tim doa. Marsogot hari Senin, tanggal 3 Agustus 2020, Huriatta melalui seksi sending doho tim doa Patupahon pelayanan tu lapas narkotika Cipinang melalui aplikasi Zoom. Papituhon, warta Dewan Diakonia Manang Komisi Beasiswa. Di hari Minggu, tanggal 12 Juli 2020, naung salpu, nunga di Pasahat Huriatta melalui Komisi Beasiswa HKBP Pondok Bambu, tu 20 halak beasiswa ruas ni Huriatta. Godangna 8.600.000 rupiah, dohot perincian sebagai berikut. SD 4 halak, SMP 8 halak, SMA 6 halak, Universitas 2 halak. Mauliate ma tu sude ruas, naung mangalehon sumbangan tu ruas ni Huriatta na hurang mampu. Anggiat ma marhite beasiswa na pinasahat muna, boy mangurupi persikolaan nasida. Pawaluhon, parhalado pensiun. Di hari Minggu, tanggal sia Agustus 2020, di ibadah pukul 10 WIB di Patupa Huriat Tado, pelepasan situa Amang, situa Insinyur Mulia Binsar Pasaribu. Ala naung marumur nasida 65 tahun. Alani
papungu pelean tujolo dohita, ima songondalan pasahaton hamuliateo nirohatta disude pakobasion nasida nasalelengon di tonga-tonga ni huriatta. Jaladung sidung parmingguoni dipatu pahuriatta do acara ramah tama maringanan di gereja on. Pasiahon pendaftaran parguru malua manang pelajar sidi. Telah dibuka pendaftaran parguru malua manang pelajar sidi tahun ajaran 2020-2021. Pinangido tu akanatoras akayanakonna naso maka tindakon haporseaon dope asa didaftarhon ma tu situa wiknabe manang langsung menghubungi sekretariat kuria huhut mambuan fotokopi surat tardidi. Pasapuluhon persembahan di sosohon tusude ruas ni huriatta namar minggu di bagastabe asa unang lupahita pasahaton peleatta tu situana masing-masing manang langsung ditransfer tu rekening ni huriatta. Pasapuluh sadahon ruas namar sahid di bagasan parsahitondo ruas ni huriatta ima Mei Marini Marbun naposo bulung nuaing dirawat di rumah sakit jantung Jakarta lantai onom kamar onom 112. Paduahon inang nyonya situasi tompul boru tambunan sedang dirawat di rumah sakit Medistra kamar walu 2 sada. Tabuan ma di bagasan tangyangta asa anggiat tumibu hipas di hilala roha nasida. Pasapuluh duahon parhepengon pelean tuhuria 14.023.000 rupiah. Pelean tu pusat 1.820.750 rupiah. Pelean tu DSH 2.101.250 rupiah. Punguma sude 10.805.000 rupiah. Songonima sahat ni titing di huratta di bagasan mingguon. Saya di pasu-pasu tuhat tama pakobasion dohot peleani bain sangat dohot puji-pujian di goar ni tuhatta. Saunari sahat mahita tu pelantikan ni aka pengurus di huriatta hupa sahat kami. Horas madihita saluhna. Horas. Jadi nuaing sahat mahita tu pelantikan fungsionaris do seksi nang terpilih. Songon tikting nakining alani situasi do kondisi somalna do tujolo ketua seksi. Alai ala kondisi yang tidak mengizinkan holan fungsionaris dohot ketua dewan badan audit dohot utusan sinode distrik sien parhalado dohot sien ruasma na rotujolo molo ketua seksi dohot anggotana jongjong maanon di inganan nabe mulate ma. Jadi nuaing hujahok kami ma na parjolo surat keputusan tu fungsionaris ni huriatta. Surat keputusan nomor 25 garing SK garing PB garing 8 garing 2020. Pendeta HKBP Pondok Bambu Resort Pondok Bambu yang berkedudukan di Pondok Bambu Jakarta Timur membaca
aturan-peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga halaman 63.4 sampai dengan halaman 89 tentang periodisasi fungsionaris Dewan dan Seksi di Huria. Menimbang hasil keputusan rapat Parhalado pada hari Sabtu 27 Juni 2020 memutuskan dan menetapkan: pertama, nama-nama personil yang terlampir di bawah ini diangkat menjadi A. Fungsionaris dan Badan Audit HKBP Pondok Bambu periode 2020-2024. B. Ketua Dewan dan anggota Dewan HKBP Pondok Bambu periode 2020-2024. C. Utusan Sinode Distrik HKBP Pondok Bambu periode 2020-2024. Kedua, surat keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan diberikan kepada yang bersangkutan. Ketiga, apabila ada kesalahan dalam perbuatan surat keputusan ini, akan ditinjau dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Pondok Bambu tanggal 2 Agustus 2020, Pendeta HKBP Resort Pondok Bambu, Pendeta Rusman Haryanja STH ditandatangani. Nuaing hujahok kami mah lampiran nama-nama fungsionaris, ketua dewan, badan audit, dan utusan sinode distrik HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu, periode 2020-2024. Pertama, fungsionaris. 1. Parartaun, Situa Insinyur H. Sinambela sebagai ketua, 7 Mahala Amang. Anggota, Situa Jesse Hombing, Dohot Situa M. Boruhuta Suit, Buima Jongjong di tempat masing-masing. Kedua, Sekretaris Huria, Situa P. Hasugian. Tolu, Bendahara, Situa Dumoli HM Sirait STMM, 7 Mahala Amang. 2. Badan Audit. Ketua, Situa SG Simatupang SEMAK, 7 Mahala Amang. Anggota, calon Situa LM Boru Sirait, Dohot Kombes Tony Binsar Marpaung SH SIK MSI. 3. Dewan Koinonia. Ketua, Situa Insinyur HA Sirait MM, 7 Mahala Amang. Sekretaris, Situa R. Boru Tobing. Anggota, Situa MH Tambunan SEMMCA. Situa AD Boru Simanjuntak. Situa Insur MB Pasaribu. Situa R. Boru Siagian. Dohot calon Situa Julfitri Pakpahan, Jongjong Mahita di tempat masing-masing. Keempat, Dewan Marturia. Ketua, Situa Insinyur FL Enrico Sihaan, mohon ke depan namang. Sekretaris, Situa I Bursitorus. Anggota, Situa Asitopul, Situa N Boru Raja Guguk, Nyonya Caroline Sihombing Boru Manalu, Nyonya Hasugian Boru Nenggulan, Dohot Heston Sihombing. Kelima, Dewan Diakonia. Ketua, Situa Insinyur HHR Sirait, 7 Mahala Amang. Sekretaris, Situa RP Siregar. Anggota, Dr. MP Huta Barat.
Nyonya Situa Doktorandus DJ Tarihoran Borusitorus, Nyonya Magdalena Pasaribu Boru Manurung, dohot Situa B Batubara, jongjong ma hamu di tempat masing-masing. Keenam, utusan distrik. Utusan dari Parhalado Amang Situa BE Napitupulu SE 7 Mahala Amang, utusan dari Jemaat Situa E Manulang SE Romahala Amak Tujolo ditetapkan di Pondok Bambu tanggal 2 Agustus 2020. Pendeta HKBP Resort Pondok Bambu, Pendeta Rusman Haryanja STH ditandatangani. Jadi nuang sahakma tu panjahaun SK tu Dewan Koinonia. Surat keputusan nomor 14 SK FS HKBP 06 2020. Pendeta Resort Kuria Kristen Batak Protestan HKBP Pondok Bambu yang berkedudukan di Pondok Bambu, Jakarta Timur membaca aturan peraturan HKBP amandemen ketiga halaman 72 sampai dengan halaman 81 tentang hal periodisasi pengurus seksi dalam Dewan Koinonia, menimbang keputusan rapat pemilihan yang telah dilaksanakan setiap seksi dan juga keputusan sermon online Parhalado tanggal 4 Juni 2020 memutuskan dan menetapkan: 1. Nama-nama yang terlampir pada surat keputusan ini adalah pengurus seksi-seksi Dewan Koinonia periode 2020-2022. 2. Surat keputusan ini diberikan kepada yang bersangkutan dan berlaku sejak tanggal ditetapkan. 3. Apabila ada kesalahan dalam perbuatan surat keputusan ini akan ditinjau kembali dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Pondok Bambu tanggal 11 Juni 2020. Pendeta HKB Resort Pondok Bambu, Pendeta Rusman Haryanja STH ditandatangani. Nuaing hujaho kami ma lampiran SK susunan pengurus seksi-seksi di Dewan Koinonia HKBP Pondok Bambu Resort Pondok Bambu periode tahun 2020-2022. Pertama, seksi sekolah minggu. Ketua Nyonya Santi Pakpahan Boru Situmorang, silakan berdiri di tempat. Sekretaris Nyonya Mutiara Hutasoit Boru Simamora. Bendahara Nyonya Hani Hutagaul Boru Sibuya. Anggota David Diego Sitorus, Nyonya Riris Nenggolan Boru Sibarani, Nyonya Ruth Siahaan Boru Manulang, Nyonya Uli Renta Simamora Boru Tobing. Koordinator Guru Sekolah Minggu Nyonya Astrid Siahaan Boru Pardede. 2. Seksi Remaja. Ketua Kristoba Saputra Sianturi. Sekretaris Ivana Esther Siahaan. Bendahara Wiona Yosepin Sirait. Seksi Kreativitas Binar Batubara. Seksi Olahraga Noel Jan Peter Sitorus. Seksi Musik Margaret Huta Barat. Seksi Ibadah Yosapat Yafier M. Sirait. Seksi Konsumsi Natania Tarihoran. Seksi Perlengkapan Diki Hutagaul sebagai koordinator. Anggota Gilbert Gomus Napitupulu. Seksi Humas
Rahel Kristabel Sirait. Seksi multimedia Ida Kristalita. Seksi broadcasting Parsa Sitorus. 3. Seksi Naposo Bulung. Ketua Hana Agnestia Lubis. Sekretaris Iren Piselin Lumbanggau. Bendahara Tabita Kristabela Napitupulu. Seksi Rohani Febrianti Sorta Tarihoran sebagai koordinator. Anggota Agnes Sobalisa Limbong, Nopita Lumbanggau. Seksi Humas David Diego Sitorus sebagai koordinator. Anggota Sandi Yusuf Sitorus. Seksi musik Devano Lambas Pakpahan sebagai koordinator. Anggota Michael Frans Hutasoit dan Gregorius Maranata Nainggolan. Seksi olahraga Dapin Saringar Siregar sebagai koordinator. Anggota Bona Manulang, Bernesia Angelica Simanjuntak. Seksi pemerhati Edwin Prindes Sasugidan sebagai koordinator. Anggota Clarissa Ramawardika Sianturi. 4. Seksi perempuan. Ketua Nyonya Magdalena Pasaribu Borumanurung. Sekretaris Nyonya Eli Simanjuntak Boru Hutapea. Bendahara Nyonya Mutiara Lista Lumban Raja Boru Sirait. Anggota Situa Nyonya Nurliana Nainggolan Boru Raja Guguk. Nyonya Mona Sinaga Boru Hutapea. Nyonya Merlin Silalahi Boru Samusir. Dohot Nyonya Ayu Komang Ratna Wardani Sitopul Boru Tambunan. 41. Punguan Ina Kamis. Ketua Nyonya Sintua Lumbantoruan Boru Napitupulu. Sekretaris Nyonya Calon Situa Siregar Boru Sihotang. Bendahara Nyonya Erika Marbun Boru Pangaribuan. Seksi kerohanian Situa Nyonya Riana Tapubolon Boru Siagian. Situa Nyonya Tiambun Lubis Boru Pandiangan. Dohot Nyonya Sintua Hasugian Boru Nainggolan. Seksi kor Nyonya Sintua Hasugian Boru Sitompul. Nyonya Kesiana Syahan Boru Siwarani. Dohot Situa Nyonya T.O. Siahaan Boru Manulang. Seksi konsumsi Nyonya Simanjuntak Boru Tambunan. Nyonya Panjaitan Boru Sinaga. Nyonya Panjaitan Boru Nainggolan. Nyonya Sintua Manulang Boru Manurung. Seksi sosial Nyonya Nancy Siahaan Boru Pakpahan. Situa Nyonya Magdalena Tambunan Boru Tinambunan. Nyonya Sintua Simanungkalit Boru Tambunan. Seksi perlengkapan Nyonya Dabuke Boru Lumban Tubing. Nyonya Rugun Hutasoit Boru Sirait. Dohot Nyonya Siregar Boru Marpau. 42. Punguan Inahana. Ketua Nyonya Hutagaul Boru Siahaan. Sekretaris Nyonya Murti Tampubolon Boru Siahaan. Bendahara Nyonya Hutapea Boru Batubara.
43 Punguan Ina Gracia. Ketua Nyonya Niluh Putu Ayu Lumbanturuan Boru Napitupulu. Sekretaris Nyonya Merlin Silalahi Boru Samusir. Bendahara Nyonya Yosi Napitupulu Boru Sirait. Seksi Kerohanian Nyonya Hani Ate Hutagaul Boru Sibuya. Seksi Kor Nyonya Caroline Boru Manalu. Seksi Sosial Nyonya Ayu Komang Ratna Wardani Situpul Boru Tambunan. 44 Punguan Paduan Suara Serenity. Ketua Nyonya Susi Hutapea Boru Huta Barat. Sekretaris Mary Boru Huta Galung. Bendahara Uli Boru Sitorus. Humas Nyonya Riris Sihombing Boru Siahaan. 5 Seksi Ama. Ketua J. Pangaribuan. Sekretaris Calon Situa JP Siregar. Bendahara H. Sinurat. Seksi Kor Situa MB Pasaribu, Situa E. Manulang, dan Situa H. Sinambela. Seksi Kemasyarakatan T. Lumbanggaul sebagai koordinator, anggota P. Simamora. Seksi Sarana Prasarana H. Sitorus sebagai koordinator, Seksi Kerohanian SP Tambunan. 51 Punguan Paduan Suara Napiri. Ketua Situa Sahat GS Simatupang. Sekretaris Yuda Siaan. Bendahara Amos Simanjuntak. 6 Seksi Lansia. Ketua Insinyur HMP Batubara MM. Sekretaris Situa Nyonya B. Nainggolan Buru Raja Guguk. Bendahara Situa Kolonel P. Kolonel Purnawirawan R. Sitompul. Seksi Kor Nyonya Situa Hasugian Boru Sitompul. Dohot Nyonya Siahan Boru Sibarani. Seksi Sosial dan Keuangan Insinyur HP Panjaitan. Nyonya Marbun Boru Pangaribuan. Nyonya Napitupulu Boru Purba. Nyonya Siahaan Boru Pakpahan. Seksi Kerohanian Dr. MP Huta Barat. Situa MP Lumbanturuan. Situa Nyonya TO Siahaan Boru Manulang. Situa Nyonya J. Sinaga Boru Limbong. Seksi Umum Kesehatan dan Budaya SP Silalahi L. Manurung. Situa J. Simurangkir. Dohot Nyonya Tampu Bolon Boru Siahaan. 7 Punguan Kor Gabungan. Penasehat Nyonya Situa Doktorandus DJ Tarihoran Boru Sitorus. Ketua Nyonya Tampu Bolon Boru Siahaan. Sekretaris Nyonya Situa Sinambela Boru Sinaga. Bendahara Nyonya Situa Siregar Boru Sihombing. Bendahara 2 Nyonya Situa Hutapea Boru Panjaitan. Seksi Kor Situa E. Manulang. Situa H. Sinambela. Seksi Sosial Nyonya Siahan Boru Sibarani. Nyonya Siahaan Boru Pakpahan. Nyonya Pakpahan Boru Manalu. Seksi Perlengkapan Situa J. Sihombing dan P. Simamora. Seksi Konsumsi
Nyonya Napitupulu Buru Sinambela, dan Nyonya Pangaribuan Buru Panjaitan. 8. Punguan Pasutri. Ketua Matias Marsiano Manorong. Sekretaris Nyonya Uli Renta Simamora Buru Tobing. Ditetapkan di Pondok Bambu tanggal 11 Juni 2020, Pendeta HKBP Resort Pondok Bambu, Pendeta Rusman Haryanja STH ditandatangani. Nuaing sahat ma tu namanjaha surat keputusan tu Dewan Marturia. Surat keputusan nomor 15 garing SK garing FS garing HKBP garing 06 garing 2020. Pendeta Resort Pria Kristen Batak Prostan HKBP Pondok Bambu yang berkedudukan di Pondok Bambu, Jakarta Timur, membaca aturan peraturan HKBP amandemen ketiga halaman 81 sampai 83 tentang hal periodisasi pengurus seksi dalam Dewan Marturia, menimbang keputusan rapat pemilihan yang telah dilaksanakan setiap seksi dan juga keputusan sermon perhalado online pada tanggal 4 Juni 2020 memutuskan dan menetapkan: 1. Nama-nama yang terlampir pada surat keputusan ini adalah pengurus seksi-seksi Dewan Marturia periode 2020-2022. 2. Surat keputusan ini diberikan kepada yang bersangkutan dan berlaku sejak tanggal ditetapkan. 3. Apabila ada kesalahan dalam pembuatan surat keputusan ini, akan ditinjau kembali dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Pondok Bambu tanggal 11 Juni 2020, Pendeta HKBP Resort Pondok Bambu, Pendeta Rusman Haryanja STH ditandatangani. Susunan pengurus seksi-seksi di Dewan Marturia HKBP Pondok Bambu Resort Pondok Bambu periode tahun 2020-2022. 1. Seksi Sending. Ketua Situa Nyonya Nurliana Nenggolan Buru Rajagugu. Sekretaris Nyonya Situa Tambunan Buru Pangaribuan. Bendahara Nyonya Henny Hutagaul Buru Siagian. Anggota Situa Nyonya Inawati Simatupang Buru Sitorus sebagai koordinator pelayanan ruas. Situa Nyonya Yosepin Tobing Buru Simanjutak, koordinator kerohanian. Anggota Mangaraja Hutagaul. 2. Seksi musik. Ketua Nyonya Caroline Sihombing Buru Manalo. Sekretaris Firman Yuda Sihaan. Bendahara Argasi Buru Nainggolan. Anggota Jeremia Tobing, Pera Buru Manulang, Epa Buru Manulang, dan Tabita Buru Napitupulu. Ditetapkan di Pondok Bambu tanggal 11 Juni 2020, Pendeta HKBP Resort Pondok Bambu, Pendeta Rusman Haryanja STH ditandatangani. Nuaing Pusau Kamima surat SK tu Dewan Diakonia. Surat keputusan nomor 16 garing SK garing FS garing HKBP garing 06 garing 2020. Pendeta Resort Pria Kristen Batak Prostan HKBP Pondok Bambu yang berkedudukan di Pondok Bambu, Jakarta Timur, membaca aturan peraturan HKBP amandemen ketiga halaman 83 sampai 89 tentang hal periodisasi pengurus seksi dalam Dewan Diakonia, menimbang keputusan rapat pemilihan yang telah dilaksanakan setiap seksi dan juga keputusan sermon online perhalado tanggal 4 Juni 2020 memutuskan dan menetapkan: 1.
Nama-nama yang terlampir pada surat keputusan ini adalah pengurus seksi-seksi Dewan Diakonia periode 2020-2022. 2. Surat keputusan ini diberikan kepada yang bersangkutan dan berlaku sejak tanggal ditetapkan. 3. Apabila ada kesalahan dalam pembuatan surat keputusan ini, akan ditinjau kembali dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Pondok Bambu tanggal 11 Juni 2020, Pendeta HKBP Resort Pondok Bambu, Pendeta Rusman Haryanya STH, ditandatangani. Susunan pengurus seksi-seksi di Dewan Diakonia HKBP Pondok Bambu Resort Pondok Bambu periode tahun 2020-2022. 1. Seksi sosial. Ketua Nyonya Kesiana Syahan Bursibaran. Sekretaris Nyonya Riste Hasugian Bursitompul. Bendahara Nyonya Nancy Syahan Borupakpahan. Anggota Nyonya Florida Pakpahan Buru Manalu dan Nyonya Erika Marbun Buru Pangaribuan. 2. Seksi pendidikan. Ketua Edison Pangaribuan SE MBE. Sekretaris Calon Situa J Pangundian Siregar SSI. Bendahara Nyonya Yosi Napidupulu Boru Sirait. Anggota Situa Nyonya Tiambun Eskelina Lubis Boru Pandiangan. Calon Situa Nyonya Lista Lumbar Raja Boru Sirait. Nyonya Elmi Sirait Boru Tanjung. Nyonya Esther Sirait Boru Panjaitan. Seksi kesehatan. Ketua Dr. Johnny Timbul P. Hutapea. Sekretaris Nyonya Listeria Simanung Khalid Boru Tambunan. Anggota Nyonya Tiurma Lumbanturuan Boru Napitupulu. Nyonya Udur H. Simanjunta Boru Sirait. Dr. Nyonya Christine M. Marpaung Boru Hutapea. 4. Seksi kemasyarakatan. Ketua Situa Mispa O. Hutapea. Sekretaris Situa Insinyur Henry W. Simanjuntak. Anggota Situa Bonri M. Napitupulu. Sarli P. Tambunan dan Pahombar Si Mamora. 5. Komisi Beasiswa. Ketua Nyonya Situa Doktorandus DJ Tarihoran Borusitorus. Wakil Ketua Situa Nyonya T. Lubis Boru Pandiangan. Sekretaris Edison Pangaribuan SE MBE. Wakil Sekretaris Calon Situa J. Pangundian Siregar SSI. Bendahara Nyonya Esther Sirait Boru Panjaitan. Wakil Bendahara Nyonya Yosie Napidupulu Boru Sirait. Bidang pendataan dan seleksi Nyonya Vivi Tambunan Boru Pangaribuan. Koordinator. Anggotanya Calon Situa Nyonya Lista Lumbar Raja Boru Sirait. Nyonya Henny Hutagaul Boru Siagian. Nyonya Julita Tarihoran Boru Sitorus dan Nyonya Ayu Lumbanturuan Boru Napitupulu. Bidang monitoring Nyonya Romauli Tarihoran Boru Tambunan sebagai koordinator. Anggota Nyonya Elmi Sirait Boru Tanjung. Nyonya Roli Syahan Boru Siagian. Nyonya Erika Marbun Boru Pangaribuan. Nyonya Nancy Syahan Boru Pakpahan. Nyonya Kesiana Syahan Boru Sibarani.
Nyonya Florida Pakpahan Buru Manalu, dan Nyonya Riste Hasugian Buru Sitompul. Ditetapkan di Pondok Bambu tanggal 11 Juni 2020, Pendeta HKBP Resort Pondok Bambu, Pendeta Rusman Harianja STH, ditandatangani. Songonima penjahan SK na terpilih. Olah tema. Uriani Tuhata, obartu nang dicahau nakan SK, amuna fungsionaris badan audit, ketua dewan, anggota dewan, do sudiaka, ketua-ketua seksi, nang pengurus penguan, nehuriata, soni utusan senudi distrik, HKBP Pondok Bambu, ulantik mamu sadarion, di bagasan guardi bata ama, anak doto di Porbadia. Saya diperbisuhi di bata aman itu hata Yesus Kristus mahamu marhite to dinato di Porbadia makabur juhon ulau na pinasahatu hamuna salu na sadarion asa marsangap guarni di bata marhite akapakubasya muna. Amin. Silakan.
Kami ni debatana sumburung sian salut naroha ima na mga ramoti yaka ate-ate do pikiran mo nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Uriani Tuhata berita nauli di minggu tasadarion ima sian buku 2 Musa bidu 20 ayat 1 ayat sia dapat itu mau cari hita 2 Musa 20 ayat 1 rudisia dang jadi mardikan dang jadi para ratomu berita gagap jala unang paherbang tangamu rap dohot perjahat gabe si hati dakon hagiduhon dang jadi pehutomu tahi torok laho majahati jaladang jadi panguluonomu hata bada manang manulupi hata torok laho papelhon na pogos pe dang jadi apinamu di pergulutana molo jupako lubuni musum manang haludi nalido ikom mulak togonomu tu ibana molo di dahor haludi ni halak na makagigion ho madate di ban surakna dang jadi pasobomu pihak ikon paheyamu doi rap dohot buanna binuanna dang jadi pelingomu uhum tu halak na pogos asal hoton muru di pargulutam dari saya pahorang maho sian hatagagap jaledang jadi mate bunuamu halak nadidang do natigor edang oluaho mamitori halak perjahat dang jadi jalomu silolehon ay papitung mata ni halak akana tonggor hian nian anggo silolehon jala papeol perhataan ni halak partigor dang jadi hilangomu halak dagang ay diwoto hamudo rohani halak dagang ala halak dagang nang hamu na julu di tanah Mesir imasa na uriani Tuhata tung tibodo pakirimon ni masyarakat Indonesia tu kinerja ni KPK na pinabak ni pamartata laho mangabat dohot mangitopi sahit korupsi di bangso taon edang terpatu pasada bangso laho dapat hambajuon do hadomaon molotong do mangkasa-kasa korupsi ay sedia gudang pi arta do tamuraw ni bangsota tong do suda behenon yakka pangagwe sapat dapat do bangsota madok ya korupsi ima tindakan kejahatan yang luar biasa extraordinary crime kejahatan yang luar biasa alani penanganan nape iko luar biasa alani itu dipabakit pamartata tipikor tindak pidana korupsi urian itu hata bahasa masa na korupsi menarik ko pada ni si Jack Blokna ada ngofak faktor nama bayan sasahala gabi korupsi faktor na perjuli ma hamokuson manang keserakahan manang sedia gudang pe gajina manang nani pas-pasun di bata alani keserakahan na tonggo hurang saya marna hurang songon nai dok ngi perpuda songo burung nilita alani tak peduli mana tuna asing asal madapotan ibana dengan faktor kesempatan uju sahalak pada kuasa manang menjabat satu jabatan boy di bana laho korupsi badi pakai mana mak kesempatan ni jala petuluhon faktor pengawasan mulu di dasa sahala dang adong mengawasi laho membuat artana so hakna bala majadi-jadi me baga saruhana mungkin sename metiado dibuat ujungnya labelga jalna papatun faktor kebutuhan faktor kebutuhan dalam madibudo kebutuhan ni kita on bartu perkembangan di teknologi so satikion na belajar online nak kaya nak kota mulai SDDP kalau ada SDDP ngapa pakai laptop
Mapake kon HP kalau ada studio pi. Jadi obar tu kebutuhan ni boleh rongkok kesempatan na pakai on namai lapa tuduhan bahwa dia mampu bersaing. Jadi boleh angko kesempatan na roma ka pangalabungi babuat mahita asarong pakai ni anak kota ima dohonona akan opak faktor ima mabain sesahalak gabi lamang kasa-kasa mak korupsi di negara tahun alani hatan itu hata sedarion memudau kita asa unang mak korupsi alai rekok maka sabapon mensyukuri apa yang telah diberikan Tuhan kepada kita masing-masing. Ai akan aku perusi ono humni di batado. Iduhatan di bata di bagasan sedarion mamatihi bangsa Israel asa makagigion sisip dohot korupsi. Saya ada juju natakasian Tuhani manggoraon kita asa tapasidingi sian praktek ninguluta sigano pari nang sian tonga-tongan ulan huria. Dipati di bata bangsona sama kagigihon sisip jala mangalo korupsi dipatihi asa unang papel papitung na matan na tonggor marnida nina bolo di calo sisip do korupsi manguna itu rumah tu ibana mangkaori bagasan sadire jala olo laho mabuat osani akan nasomar pipot. Urian itu tuhata patik di batadu asa anti korupsi asa ganup jolma maparsaulihon akan andilihon di bata di pada nerubi tung takasdo di tonahoni di patik ni si Musa nang tuang sona di leon patihi asa badia kita dijul di bata jala asa pulin manang asa tadi sian akabangsona humaliang asa gabe tarida kehususan ni bangson ni bata marhiti ka aturan na niuluanna dohot nguluna na khusus nasing siya ka bangson asing ido mulai doko di 5 Musa 4 ay onom idoko di si atong raduti jala ulah kamu ma akai ay do gabe habis taramuna dohot hapat tasomuna dia dupan niya kabangso yadung dibagi nasida sa luhut aka aturanon gabi dohon nasida ma bangso na pistor sahali jal na patas maroha do bangso na bulunon jadi aka aturan ruhut ni parnguluon si ganupari lao patuduhon pabua bangso Israel songon bangso na khusus bangso na pinilit ni dibata lasoni dunang hita ala Kristen kita dah halak dohita bolo halak Kristen na marodula tupuda holong atau bahasa dia kabinggu na salpu beha identitas senima tadaun ni halak kamu sisiaku ina tuhata Yesus mulo tapatuduhoni identitas ta songon siuton Kristus na mangulon holong jala ihukma tabereng di son di pada narubi taringot tu kehususan ni bangso na pinilit di bata asa makagigihon sisip dohot korupsi jala taingo bolo memang ia pangaripunan ni patik ni debata na mangaturhon persobaon ni kita tujul di bata songon bangso ni debata laos dohot mengatur persauran nadinggan meredopo donga jolma jala sian patik na sapulido di peheba-heba aka siboto patik do aka malim di halak Yahudi gabi dong ma patik satu onom rasa pultulu 240 mai songon pareta madokon ikon songon patik palimahoni ikon pasang apomu marhata ikon jala 365 mai gabi pareta dimulai hata unang jadi buit adokon 365 hari sataon 365 patik madokon pareta asa unang ganupari dipengok dohita asa unang mangalo manang gabi melanggar patik ni debata alai ganup halak laho mangulas silon na di halak Israel menong jumulu ma disukun baru nang bodu laho notono manang dadang la sodo
Ojahan manang cara berpikir ni hala Yahudi dia nasujadi do dia najadi imana di karena cara berpikir legalistik. Dua do kodanga boy manang edang tikos manang nasala do. Alani dipatihi di batado bangsona asa makagigihon sisip do korupsi salah bulu do dinasida mulu korupsi. Alarang lo moro rohan de bata tarngetusi jala honatoro do ganup halak nak majalo sisip do korupsi asa ganup halak Israel naing marparsaulion hasil na niula nabi sudihi ta bangson de bata disoson asa marparsaulihon mensyukuri aka pasu-pasun de bata na tajalo bi pulongata hasabab ni unang be say mangiburu manang say sona cemburu tuaka dongata kiri kanan abag kita gabi dang hobar tuhatan debata dakya di perhatua bangso ni debata manang halak debata mulo pangomuan siana sopatut tajahai di bibil tahun deh kayak dok mertua ma na korupsi manang mertua ma na dapotan uang sisip dakya dong idok kondisi mertua ma na tiga rohanin na do alani do didok dipoda tulupulai pituru disia idokon dua do pangiduhon sian ho seunang ma otohi sian au tagan sumate do pi au sepadau ma sian au neang ni roha do hata gabus hapogusud do hamoraon unang liat tu au sai luas ma panganokku bohal na tinupur komi tu au na jaladumu itu 5 Musa biditul busada urian itu hatta mulo dibaju dulu ni di Alkitab di Bibil tahun dan jadi mardikan aka uhum dan matanggak mida rupa tahuta mida buhi peraturan tentang hak ajasi manusia nekon sudehita lau mangulahosa merlepatan di pati di batado bangsona asa menjamin hak-hak ni halak nasing mana aka dongata di bagasan persaurata nah sujadi buat tutupal ni halak sian ibana jala sujadi salah honoton halak na sitong jala sabalikna jangan unang mangapini halak na masalah ai hajahato dui di julun di bata sado ikon mengulu jolma hobar tuhatan ni di bata jala sujadi angatan manang rupaon ni manangisi aka halak na mekmet penghargaan ni jolma dihadirion na masay takas dui erap na tinopan di batado hita salu na ikon harus saling menghargai hak ajasi mulo tasagi turpuhon naking memang adung gutulu horong hak-hak ngedum halak na subui agong nota na perjulum mai dan jadi para ratomu hata gagap tidak musa dia pitu saya paholang masian ho hata gagap urian itu hata dumutuson memang mulo di pati pasiahon sudi maju hita ramadok pati pasiahon bodo sudi hita meringot unako maka tidakon hata na setutu mardongaton donga jolma unako maka tidakon hata na setutu maraloho donga jolma di haturangan ni Martin Luther di doko do ikon apina do halak anggo sotakas do pe salana aka barita na dingganido sipa buau-buau idang bui salah honoton halak anggo sotakas do pe binoto ahlana mangodolhon asa unang tergasip diaka nani dokna dungi asa unang dihumi halak dongan na HP dan takas do pe ibana marsala nian porsia dihita di tantar surat di Daniel 12:4 angko halak partigori di ujungnya marsinodang go songo bintang di langit pola songon marsinodang songo mataniari alai mulo selam gadda gasip ibana ka parorwahon mata manang hata hoax nuaingon ujungnya buru tergasip halak ya si tonggoi bulam luntur pos ni rohani sahalak bulam gudang tabki kegasip alai tengok ma di dokot hata jus di Markus sia 40 dok alai na manggasipi sada sian agi kuna meton na porse diau
Dinggana ma gina tukol lusung batu turkungna laos ninong nonga tu lautinna. Jadi posado. Jala sabalikna dan jadi apinan halak di hasalanna. Ikon nasit tong do ikon hati dakonota. Salah ya salah, sitong ya sitong. Dang mar dia ibar. Ido bana dia ya tulu di terpuk tahun di dok di sini. Na pogos pe dang jadi apinamu di pergulutanna. Na pogos pe nangalana pogos bah gabe non hatani halak. Moda ala na pogos barang di tengok kamu hatani badina. Kotonggo di bagasan kepastian hukum mana yang salah, mana yang benar, itu yang benar. Alani dang boy pertimbangan perasaan si roha inna. Dang boy songoni na dumingga do jolo di aku hasalanna dipangido musi asini roha. Ido nang dijulun di bata bolodung taku hasalata akadusata tapangido asini ronde batang leon de batama ikon asini rohana mangaleon pas-pas tu hita. Saya tapasiding mahata gagap gabus dot hata naparo rohalak ay naparo gasip du songoni tahatahom mag hata nasitong mulo memang tajaha dia namangiu tajaha to du mulo nang dang diula natama hapi bui ulah honoton tapadu me tu Jakobus obat 17 atong naboto na dinggan dang diulah manang dihatahon na mardusa may bana disi. Bolo tajaha sa top kinay obat rudi 5 dokon molo jupa kulu buni musum manang haludina lilu iko mulak to gionomu tu ibana molo didaho haluni ni halak na makigigion ho madate di ban sorakna dang jadi pasobommu pihak ikon paheyomu dui rap dohot binuanna asa amuna do nga sa pakiriman di Tuhan Yesus dang saya alani na taulahon ajahaton ta dok akahatan nasustong alai mulu ngata ida taboto akan nadinggadi dang taulahon ipe gabi dusa du itu hita ay mulu seira tapasobu na jahati dang tatigor itu juga madok bahwa hita dang bertanggung jawab dia akan nata bereng do nata taulahon do nata ida ido bana doko dia opa 5 daho halu dini musum lilu sedelana ko paulahomu doi kelas tapadu nakan tu Jakobus opa 17 atong nauboto mabana dinggan gabirang diulahon na mardusa may bana disi uriani tu hata dolani tema ni mingguta di bagasan sedarion ima maka gagihon sisip do korupsi hata magigi taboto do hata magigi boleh dokon salah magigi memang nomor perduma itu hadir riota mulo taberengi ba pitor badau do hita pitor tatutu bo hita mana tatu dalhon ala memang dang setuju hita jala maralo turu hata mulai dok dia ualu maka gion sisip alai tabereng diturupuhi memang didoko dang jadi jalo muselelehon mulo tadope maka gigion asa taida do parsitutuota lau pasidikoni mulo doko di bagasan tema ni minggu di bagasan sedarion ala memang sisip ima papitung ni matan na tonggor marni dahian manang gabe manegay hadirion ni jolma mulo ijalo suap manang sisipi na tonggor hian matana marni dasetongan gabe so diboto be madok nasitong na adokian uto na madok pistar do ibana lau marpikir bui bereng gabe mauto adokian do pamanganan lau manggorahon akan nasala gabe mauhom gabe hohom bana alani do sisip do korupsion manigai hadirion ni akan namangulosa bui do sisip lau satu maduruso mudar ni akan nasomar pipot lau membunuh orang-orang yang tidak bersalah. Alani hamu dorong sa pakiriman di Tuhan Yesus dia do apalah suara ni turpuk sadari di ita perjulu bulu tamasuki bulan Agustus sahira terhehe do pikirata lahu mamis tahun kemerdekaan. Ada do kemartelu tertaring untuk kemerdekaan mulai dibata tu kita kemerdekaan kebebasan
kemerdekaan orang Kristen, orang yang percaya adalah kemerdekaan untuk berbuat baik, untuk menyatakan yang benar, dan untuk memuliakan nama Tuhan. Jadi suatu kita pakai kemerdekaan ini, kemerdekaan yang kebablasan. Suatu ngalam merdeka kita gabi bes madok hatana sositong manang hatana parwaron halak. Suatu kita pakai kebasata lau mangulahun akka ulahun na sudinggan manang laho mangulahun hajahaton. Kebebasan yang diberikan Tuhan kepada kita adalah kebebasan untuk berbuat baik, untuk menyatakan yang benar, untuk menjadi saksi kebenaran Allah. Itu mulo dilihat kita do kita mames tahun bulan Agustus songon bulan kemerdekaan. Napa dua hon memang hiranipi do di bangsota laho salpo manang harus ma sisi manang suap do korupsi sen Indonesia on. Ta bigedu dia ke mass media na 2 mingguan sampai di ordong satu Kuala Lumpur salah buronan korupsi. Memang boido otak ngi aka na boi dilului pamarenta tarengotu aka koruptor. Alai gudang gope aka koruptor na bertabuni tu luar negeri. Tu hatama totong maleon habisu di pamarenta asa boi nian di otapi manang tadok kema dihukum aka koruptori asa unang manigai itu program pamarenta do masyarakat. Jala dongko di Amerika dibuat dibimbing sada huria Guara Quakers imaka orang-orang yang jujur. Jala marhiti aka sian Quakerodo di Amerika dipakai gabilau bendahara do aka menteri. Jadi huria songo pionir laho mangaraho manang maju tu ita asa di bagasan hasitongan unang terpengaruh tu suap do korupsi alana pada tikina di leon Tuhan itu pasu-pasu songon grup Quaker na di Amerika Serikat pitor adong sada instansi lau mangalui bendahara manang lau mengurus taringotu keuangan pitor di ludo sian grupon asian Quaker semata ida isin lau gabi bendahara manang isin lau mengurus ikon taringotu keuangan. Jadi mulubunian songonang huria mempersiapkan aka Quakers asa marhiti aka rusni huria songon tadani halak Kristen ima tangkat gabi bendahara halak Kristen ima tangkat gabi si kelola keuangan manang penata layanan kebuin yang satu sinian program ta ala dibereng nang hita halak Kristen orang yang jujur, orang yang bersih, orang yang transparan jalan nabu dipercaya sebagai bendahara. Na parpudi sadarion ima pelantikan ni fungsionaris aka dewan aka seksi ketua seksi penguan kur dohot badan audit ni huriata yang gia ma aka naung nitudo ni huriata gabe pionir di pelayanan di tengah-tengah ni huriata nagabe haposan jalan nagabe sepatu julun di tengah-tengah ni huria nang hamupe na dipabaki di bagas sadarion laun hamar roha do tikimuna laun makubasi ulaun na pinasahat tuamu ay dada holan hepeng bui tak korupsi alai do mulu adonggo nakin tikita dohot aka parbino tuata dohot aka nabui ta sumbakon tu tengah-tengah huria denggamai ta sobahon ta pelihon tujul debata alani denggamma nang dipasunggul epistel do tu ita isarana bula mata terpilit banang inatai jauh pe mendukung ma tu akan adinggan suatung gabi mendukung tu nasudinggan songon sisapira sunggul mai supaya ngok mari tersaluna asa mulutung tu pe terpilit tiak kakak pengurusan on suami yang telah didahulukan mari didukung para ibu, para istri di dalam kebenaran. Asa gabi marsangap guarni debata marhiti akka pakubasion ni akka hamuna kamanami na terpilih bagas sadarion mula kainata do ba didukung suami mai didukung akainata mai bulo inata do didukung suami ma asa gabi ture akka parkubasota
patuduon pabua marhiti aka pangulautai di seksi manang di jabatan ng Nelon itu hata tu ita marhiti pelantikan sadarion marsangap goreng dewata jala gabi harroni pasu-pasu tu hita saluna tu tonga-tonga ni huriata tarlumi tu hita pribadi nang tu aka rumah tangga tabi. Amin martang yang mahita. Mulai hati oleh Tuhan dihatam na pasunggulo kami di bagasan sedarion tung odolo di pangidoho sian hami asa huargai hami ha ajasi nidungan nami songoni nang aka pangulaw nami sa sitong di julom padon suap do korupsi na bui satu mangago negara namion posdora nami le Tuhan leonomu gugu do abisu di pamaritan nami laho pasidukon aka ulaon na sedang di paima laho pasidukon aka masalah korupsi di negara namion bahkan satu luar negeri seleon kuaso di pamaritan namion laho mengkisah bisa ka koruptor na lari tu luar negeri asa bui tinggal merdalan aka pembangunan do aka ulau di tengah-tengah ni negara namion mulai atele Tuhan mulo dileko bulan Agustuson bulan nagabi maringo kemerdekaan saya sesuai mahami saluna asa kemerdekaan nami upake hami lau mangulahu nadinggan lau majalahi capalan na lau mak nadinggan songoni nang madu akahasit tongan songoni nang manggurahon na sala lai paholang masyak kami ale Tuhan kemerdekaan kebebasan na salah memakai lahu manggurah lahu mapain akahata-hata gagap songoni na paurakon halak alai setong maho mangrupi hami lau makatahon na dinggani asa terpasu-pasu salu nang akapakateon nami nang akaparsoran nami mulai tele Tuhan dihatam nang pasunggulok kami dia kaulopi di tengah-tengah huriam sehoma mengurupi hami di pelaksanaan ni pihak online atau tonggopi kun songoni pertanyaan nami asa tong tari perhatam nang turus ni huriam nang pedi situasi na tonggopi maben mabir hamele Tuhan merpungu di bagasnya karus ni huriam songoni na rus ni huriam na pida sian tontongan huriam Alfonsius Weheb do salat dan nasida seoma mengurupi nasida di hurian baru asa do nasida pasangapon guarung na badiai songoni nang upatu pahami pelantikan ni fungsionaris ketua dewan anggota seksi-seksi do kapunguan nang tu badan audit utusan sinode distrik oma mempergui nasida dia kaulon na pinasat nasida bagas sadarion asa marsanga guarmu marhiti akka perhubason nasida bi songoni ale Tuhan nang di akka rencana ni ulon seding do tim 2 nalau patupahon aplikasi Zoom di hari Senin naro tunghoma le to masuk-masui asa totong huriam boy manodangi nang di situasi na songono marhiti aplikasi Zoom wa meleto kami do le Tuhan kehadiran ni komisi beasiswa sehoma masuk-masuk nang aka donatur asa marhiteon nasida totong boy marlas ni roa karus ni huriam na makar kotosa soni hari mingguon pamasan nami do pelepasan tu situ pensiun imamang situ insinyur mulia Mister Pasaribu sehoma patuluson ya le Tuhan asa marhitihon itong lasro nasida madalani masa pensiun nasida dia ka rencana huriape na mabuka pendaftaran pelajar sidi tahun ajaran 2020-2021 hei rohani rusni huriam ada asa disuruh nasida kaya nakon nasida dohot marguru di tengah-tengah ni huriam buat kami tu jelom dengan nami na ibagasan persaiton mei marini marbon nang inang nyonya situa pulboru tabunan tung homale Tuhan manurdon tangamu nagok pasu-pasu hamalumoni asa tibu malum boy mulak tu tengah-tengah ni keluarga alani hamalumon nasian hoi buat kami tu jelom nang 27 halak na ulang tahun di bagasan mingguan sehoma totong manuat turuan sida roha maulihate do memakai partikian umur nagajang dan nilongomu tu nasida laho mengulaun akan nadinggan laho pasang guarmu nabadiai
Udang dua le Tuhan na persita hami sa julom. Oboto ado akan nariko di bagasang ngulu nami. Na rumikot sa padaw ma akaparsahiton. Padaw sa corona le Tuhan. Sian luak namion. Sian Jakarta nang sian negara namion. Sehoma masuk-masuk akan napister. Asa tibu boy dia darhon aka vaksin. Na boy pakyan nami laho menangkal sa corona on. Jalaho le Tuhan totong malion. Dihami kesempatan lau memuji guar munabadiai marhite na totong hipasami sehat tami dewa kasait-sait sian hami sian sudirus ni huriam nang sian sudia kana holong yami se sama dosa nami asa totong ibaru parsauran nami hami sama hami lumui parsauran nami tuho majalo akas ni roham marhite Yesus sobok kami tangyang nami amin. Tolo pemahatan itu hata marhiti di nomor operas 70 ayat 1 2. Tatangya kuma piliata tapodui me rohata patang yang mahita. Ali di bata manami na di benua gijang. Odo harruane salut sileleo na dinggan. Do na sau libasa na mauli utus. Upasata masyan na nileo mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabiwap na khusus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw para siyang hami pilihanon. Pati bulon harajom di tonga-tonga ni huriam. Do di portibion. Buhay maruana marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang sileo-leo mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus nami. Amin. Alia manamina di benua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomone roham di benua tongon sona di benua gijang, leo matuhami sadarion ang uduan siapari, say sambadusa nami songo panasan nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tugyot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Salele
di bagasa dame, jala-jala homa pasu-pasu sien di bata amata, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata amaho, di sodakon Tuhan di bata ama bohina tuho, jala sima rohana midaho, di dopakon Tuhan di bata ama bohina tuho, jala di pasaur homa damena tutodi menabi. Amin. Ors marita saluna.